Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İsakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keriçte Moi dokumentı adlı Qırımda eñ büyük çoq funktsional merkez çalışıp başladı. Ekspeditsiyalar, qazma işler ve acayip tapılmalar öz zenaat bayramını Rusiye arheologları qayd ete. Ustalıq incelikleri ve yüksek keyfiyet, istidatlı qırımtatar ayaqqap ustası Ferat Bayramov aqqında ikâye. Keriçte eñ büyük modul çoqfunktsional merkez açıldı, o, bir künde bir yarım biñden ziyade insanğa hızmet köstere bile. Videokopür vastasınen bu merasimde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov iştirak etti. Müessisesiniñ büyükligi aqqında bizim nevbetteki levhamız. Bağda Aqmescit, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov videokopür formatında Keriçte yañı çoqfunktsional merkez açıluvında iştirak ete. Kollektivu spasibo bolşoye, to est uveren, çto, eşe raz govoryu, keriçane budut благодарны тому, что вот у них качество работы и скорость оформления, все это улучшилось. Спасибо огромное, коллеги. Поздравляю тогда всех с этим хорошим днем. Merkezde Qırımdaki MFC ağınıñ müdiri Olga Makarova ekskursiya keçire. Mında endi seksenden ziyade hızmet kösterile. Moi dokumentı adlı merkezni birinciler sırasında Larisa Posad ziyaret etti. Qadın er şeyni begendi, birinci nevbette mütehassıslarnıñ sayısınen memnün. Ekonomiya vremeni i i daje zdorovya, skajı, potomu çto bez nervov i bez nikakoy zaderjki podoşli i bıstrenko za dve-tri minutı vse oformlâyetsâ. Çoq funktsional merkezniñ keniş zalında 32 qabul penceresi olacaq. Bir vaqıtta mında elliden ziyade mütehassıs çalışacaq. Olar er kün bir yarım biñden ziyade insanğa hızmet kösterecekler. Koneçno, mı delayem aktsent na grajdan, na sotsialnoye, na sotsialno orientirovannyh grajdan bolşe vsego, mnogo v etom godu vvedeno imenno sotsialnyh uslug, razliçnyh vıplat, posobiy i tak dalee. Nu i, koneçno je, yurlitsam tože dobro požalovat, da, oformlât vse svoi neobhodimıye dokumentı. Yañı çoqfunktsional merkez Keriçniñ sakinlerine ve musafirlerine devlet ve munitsipal hızmetler aluvında oñaytlıq yaratacaq. Novoye zdaniye, ono dostatoçno oçen komfortno, mı vidim, çto zdes ono konditsionirovanno, zdes est sanitarnıye komnatı, poetomu eto rasçetnaya veliçina na obslujivanie goroda Kerçi, ya uveren, çto teper naşi jiteli poluçat kaçestvennuyu uslugu. Moi dokumentı adlı merkezniñ reberliginde qayd ettiler ki, Keriç bölügi açıluvınen MFC ağlarınıñ şekillenüvi yekünlendi. Bu akimiyet sımarışı edi, amma bunen iş bitmey. Kelecek sene Saq ve Qurman rayonlarına modul binalarnı açmağa niyet bar. Naciye İsayeva, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Oquv yılı başlanmasına sayılı aftalar qala, yaz er vaqıt olğanı kibi duymazdan keçip kete ve kene de mektepke azırlanmaq kerek. Çoq balalı aileler mektep urbaları satın alınuvında paralarnı iqtisad ete bileler. Olar er bir balağa üç yarım biñge yaqın rublelik tazminat elde etmeleri mümkün. Bu sene tazminatnı almaq içün qorantanıñ keliri ve masraflarını tasdıqlağan çekler kerek degil. Tazminatnı nasıl etip elde etmeli, mektep içün kerek şeyler paalıştımı, yoqmı, bu suallerge Güzel Mambetova cevap bere. A podskажите, пожалуйста, нам нужна темно-синего цвета форма. Есть? Сюда подойдите тогда ко мне, я вам покажу. На мальчика вот. Пиджак, брюки. 11 лет. Mektepke azırlıq ait suallerini Kristina Bondarenko yahşı ögrendi. Oğlunı endi bir qaç yıldan berli mektepke toplay. Fiyat ve keyfiyet bir-birine uyğun kelgen yerlerini yahşı bile. Urba seçmekte ise bala özü qarar ala. Malçik lübit выделиться, ему то нравится, то не нравится, и растет, постоянно приходится менять. А цены, ну, немного возросли, я не скажу, то есть, то, что сильно, в основном, в принципе, на том же уровне. Krımstat idaresiniñ malümatı boyunca oğlan talebe içün kerekli şeyler toplamanıñ orta fiyatı 9,5 biñden biraz ziyadece. Bu üç kölmek, eki ştan, qışlıq ayaqqap çifti, yazlıq ayaqqap, cemper ve beş çift çorap. Qız balalar şeyleri biraz palıca, 12,5 biñ ruble. Bu paralarğa üç kölmek, eki anter, eki yubka, qışlıq ve yazlıq ayaqqap, üç-beş çift çorap alınması mümkün. Если сравнивать с периодом, ну, с началом августа прошлого года, то эти наборы где-то в среднем на 3,5% стали дороже. Çoq balalı ana-babalar mektep urbaları satın alınuvına masraf etken paralarnıñ bir qısmını qaytarma bileler. Bu sene subsidiyanı resmiyleştirmek yengilce. Endi qorantanıñ keliri ve masraflarını tasdıqlağan çekler kerek degil. Компенсацию затрат на приобретение школьной формы предоставляется на детей, обучающихся в школе, лицее, гимназии из многодетных семей. Обращаться нужно с 1 августа до 1 ноября в органы труда соцзащиты по месту жительства или пребывания, можно в офисы «Мои документы» и можно подать заявление через портал госуслуги 82 Госуслуги Республики Крым. Mektep urbalarına masraf etilgen paralarnı qaytarmaq maqsadınen ariza yazıluvı içün yanıñızda pasport, 14 yaşqace bala doğması aqqında şeadetname, 14 yaştan soñ balanıñ pasportı, çoq balalı aile şeadetnamesiniñ kopiyası ve şahsiy esapnıñ rekvizitleri olmalı. Güzel Mambetova, Vitaliy Golubev, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Alma Tamaq köyünde tiklenilgen bala bağçada qurucılar içki bezetilüvge keçtiler. Bu obyektke Demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde 150-den ziyade million ruble ayırıldı. Mevzunı Lenuza Burseitova devam ete. Vladimir Minşenin Alma Tamaq köyünde bala bağça açıluvını sabırsızlıqnen bekley. Şimdilik ise er kün torunlarını şeer bala bağçasına taşımağa mecbur. Bu ise evden 30 kilometr uzaqlıqta. Здесь садика никогда не было, и далеко было возить. Ну, у меня свои внуки есть тоже. Надеюсь, что будут ходить сюда в садик. Qurucılıq işler yanvar ayında başlandı. Demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde bala bağçağa 150-den ziyade million ruble ayırıldı. Qurucılar endi binanı tiklediler, divarlarnı köterdiler. Nevbette endi yañı basamaq. Выполняются сейчас работы по внутренней отделке, по вентиляции, по утеплению фасада. Obyekt 65 fayızğa azır. Kelecekte balalar oynaycaq odalarnıñ divarları ve tavanı endi sılandı. Er şey boyalanuvğa azır. Damnıñ karkası endi tiklenildi. Kotelnya da azır. Qurucılar ög tarafnı mineral pamuqnen qaplaylar. Yaqın vaqıtta bala bağça territoriyasında oyun zonaları, qum obaları ve sport meydançıq peyda olacaq. Yañı bala bağçası 140-qa yaqın kenceni qabul etecek. Bu Alma Tamaq köyünde birinci bağça olacaq. Qurucılıq işlerini yılnıñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Lenuza Burseitova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yaz mevsimi bu otpuskılardan ğayrı mektep tatilleri deviridir. Er yılı Qırımnı balalar ile turistler ziyaret ete. Olardan çoqusı plâjlar yerine tabiatta raatlanmağa seveler. Kiçik musafirlerni nasıl eglenceler beklegeni aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova mahsus reportaj azırladı. Turistler içün alışıqlı çañ sesi ve avtobus adamlarnı kiyik ayvanlar alemine alıp kete. Safari-park Karluba dağınıñ platosında yerleşe. Mında 300 metr yükseklikte deñizniñ eteginde bütün dünyada yaşağan onlarca ekzotik ayvanlar bar. Mında qora ve volyer kibi şeyler yoq. Ayvanlarnı serbest aşatmaq ve sıypamaq mümkün. Onıñ içün balalar parknı pek begeneler. Интересно, очень-очень замечательно. Возможность пообщаться с животными, ну, для детей особенно, очень понравилось, очень все хорошо. Bağçasaray rayonında yerleşken fermada ise eşek üstüne minip, Belbek vadiysini aylanmağa mümkün. Gruppanı tecribeli ekskursovodlar alıp bara, olar turistlerniñ yanında keteler ve tertipni közeteler, em de balalarnı qulaqlı naqliyatnı aydamağa ögreteler. Детки довольны. По окончанию маршрута выдаем удостоверение ословода. Matvey ve Stepan ağa-qardaşlar Aqmescitten keldiler. Bu olarnıñ eşeklernen birinci tanışuvı. Bugün Şarqiy bey ve sultanlarnıñ rolüni sınap baqtılar. Я люблю осликов. А чем они тебе нравятся? Потому что они катают меня. Eşek üstünde oturmaq qolay ve oñaytlı. Onıñ suratı tez yürgen adamnıñ suratınen teñdir. Bu vaqıtta ise yerli manzaralarnı seyir etip, zevq almağa mümkün. Bağçasaray parkında ise multfilmlerniñ parlaq alemine dalasıñ. Işıq ve ses yardımınen Mikki Maus, Malış ve Karlson, Qaşqır ve tavşan, Smeşarikler, Üç batır ve başqa masallarnıñ qaramanları sanki canlanalar. Очень положительные, как говорится, впечатления. Вот уже часа как три гуляем. И на самом деле очень удивлены и гостеприимству, и расположенность тем, то, что люди очень приветливые здесь. Bu ise yarımadamızda eñ büyük miniatürlar parkı arasında üçüncisidir. Mında 25-ke bir mıqyasında Qırımnıñ diqqatqa lâyıq yerleri toplanılğan. Lâkin balalarnı ziyadece ayvanat bağçası celp ete. Животные все хорошо накормлены, все со здоровой шерстью. Все очень хорошо, вольеры большие, соответствует всем нормам. Episi ayvanlar volyerlerde yaşamay, kimerleri serbest yüreler. Olarnıñ çoqusını atta aşatmağa mümkün, lâkin mahsus aş kerek. Böyle külünçli allar da ola, bu lama bir şeyni begenmedi, ğaliba. Kezlevdeki bu dinoparkta ise millionlarca yıl evelsi devirge dalmaq mümkün. Tarihten evelki ayvanlar olğan boylarda taqdim etile. Olar qıbırdamay, nefes ala ve çeşit davuşlar yaratalar. Kiçik küreçikler ve fırçılar, er şey aqiqiy, paleontologlarda olğanı kibi. Balalar vaqtınca alimler olıp, araştırmalarda iştirak eteler. Klassnıy park. A u tebâ kakiye? Turistler şeer qalabalığından qaçıp, Qırımğa keleler. Olar mında tek plâjda yatmaqnı begenmeyler. Qırımda ekoturizm ket-kete rağbetleşe ve bunıñ içün episi şaraitler bar. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımda Canköy rayonınıñ Tege Aqşeyh köyünde araba üç balanı urıp arttırdı. Neticede dört yaşında qızçıq vefat etti, daa eki bala yaralandı. Dümen ögünde 34 yaşlı er kişi otura edi. Uquq qorçalayıcılarnıñ fikrine köre, o alkogol içkeni sebebinden arabanı idare etip olamadı. Onıñ yanında aydavcı şeadetnamesi yoq edi. Bundan evel bu adam 18 ayğa aydavcı vesiqalarından marum etilgen edi. По факту нахождения на проезжей части дороги препятствия в виде насыпи грунта вынесено определение о возбуждении дела об административном правонарушении и проведении административного расследования по статье 12.33 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. По факту ДТП проводится проверка. Naqliyat vastası sarğoş alda idare etilgeni ve neticede bala ölgeni maddesi boyunca Taqiqat komiteti cinaiy iş açtı, aydavcı 12 yılğace azatlıqtan marum etile bile. Bağçasaraynıñ araba naqliyat müessiselerinden biri bugün 75 yaşını toldurdı. Beş yıl içinde avtopark bütünley yañılandı, eski maşinalar yerine 50 avtobus satın alındı. Bu yıl da 20 araba almağa planlaştıralar. İşhanede şimdi yüzge yaqın adam çalışa. Мы сейчас, стратегический наш курс взят на обновление подвижного состава отечественного производства. Уже делается неплохая техника российским автопромом. автопромом. Вот. Ну, у нас взят курс на именно работу автобусов на газе метан. Метановая техника, то есть это эффективный, экономичный и экологичный вид топлива. Soñki sutka devamında Qırım hastahanelerinden 29 kişi koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı. Kovid infektsiyası da 27 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Sergey Aksönov içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen Qırım Cumhuriyetinde 1664 adamda koronavirus hastalığı belgilendi. 1162 kişi tedaviylendi. Vaziyetni operativ ştab nezaret ete. Cumhuriyet yolbaşçısı qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerde maska nizamını riayet etmege ve 2 metrlik havfsızlıq mesafe qaldırmağa çağırdı. Ekspeditsiyalar, qazma işler, acayip tapılmalar. Avgustnıñ 15-inde öz zenaat bayramını Rusiye arheologları qayd ete. Şarqiy Qırımda Keriçten 20 kilometrde Dere Salın köyündeki Artezian deresinde arheologlar çalışa. Bugün olar birden eki bayramnı qayd eteler. 30 yıl evelsi Artezian ekspeditsiyası yaratılğan edi. Mevzunı Sabina Diniyeva devam ete. Nikita Orehov Moskva vilâyetinden kelip, mında ameliyat keçe. Ekspeditsiyada endi eki afta buluna. Şimdi demir araştırıcı olıp çalışa. Qazma işler qolay degil, amma men begenem, dep tarif ete. Звук идет резкий, то, соответственно, здесь где-то рядом монетка. Здесь, соответственно, тоже должен появиться определенный значок. Вот. После того, как пройду металлоискателем, грунт можно спокойно уже будет убирать. Собственно, здесь особо ничего нет. Mında ameliyat keçken studentlerden ğayrı, volontörlar da çalışa. Yuliya Dikareva, arheolog, ekspeditsiyada ilk sefer iştirak ete. Вот нашли горшок недавно керамический. Вот, вот это очень долго его вынимали из грунта щеточками. Нашли там маленькую ножку от вазы. Внимательность нужна, чтобы не пропустить или лопатой не перерубить что-то. Artezian arheologik ekspeditsiya 1987 senesinde teşkil etilgen edi. Esas ilmiy irişme, bu yerde milâttan soñ 40-ncı seneleri Bosporı-Roma cenki devirine ait yanğın qatı tapıluvı oldı. Ekspeditsiya Bospor çarlığınıñ arheologiya abidelerini ögrene. Onıñ reberi Nikolay Vinokurov aytqanına köre, mında Bospor çarı qorantasınen yaşağan edi. O, territoriyanı nezaret etip, sakinlerden bergi topladı ve şeerni qorçaladı. Vırащивали vinograd и в больших объемах мы нашли за время раскопок семь виноделен и, в общем-то, это тоже показатель хозяйственной деятельности, плюс скотоводство, несомненно. Такой участок достаточно трудоемкий для работы, но продуктивный для науки. Bugün arheologlar öz zenaat bayramını qayd eteler. Adetince bu kün qazma işler keçirile, aqşam ise ocaq başında oturışuv. Arheologik tedqiqatlar oktâbr ayınace devam etecek. Sabina Diniyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugün Aqmescitte Rusiye bayraq kününe bağışlanğan kontsert yazıldı. Epidemiyağa qarşı sıñırlanuvlar sebebinden Halqlar dostluğı eviniñ hadimleri tedbirni adetten tış formatta keçirdiler, seyirciler olmadı. Oyun ve yır kollektivleri öz eñ yahşı çıqışlarını taqdim ettiler. Kontsertni Halqlar dostluğı eviniñ saytında bir aftadan soñ neşir etecekler. Mühbirimiz Muhammed Zekiryayev artistlerniñ çıqışlarını kördi. Qol ve ayaqlarnıñ areketleri yımşaq, sanki yaldaylar. Er şey sinhron şekilde ve hatasız, sanada yaş oyuncı Abibe Tahtarova. Qız sanada eki halq oyunını taqdim ete, bu qazan tatarlarnıñ ve moldovanlarnıñ oyunlarıdır. Ayta ki, seyirciler olmağan zalnıñ sanasında oyun tüşemek başqace, artistler buña alışmadı. Перед каждым выступлением я, наверное, как и многие артисты, волнуюсь. Неважно, сколько раз я уже танцевала этот танец, выходила на сцену, волнение всегда присутствует. Но выходя на сцену, на, на танцпол, да, оно куда-то исчезает, и я просто растворяюсь в танце. Aqruslar cemiyetiniñ vekili ise bugün halq yırlarını icra etti. Qırımda aqruslar diasporası büyükligi boyunca dünyada dörtüncidir. Vitaliy Bartokov öz halqlarınen ğururlana ve onıñ medeniyetini yarımadada 30 yıldan berli taqdim ete. V našem repertuare pesni kak narodnıye, obrâdovıye, tak i pesni sovremennıh belorusskih kompozitorov. Bugün sanada cumhuriyette yaşağan on beşten ziyade çeşit milletler kollektivi çıqışta bulundı. Мы понимаем, что в нашей обстановке сегодняшней мы не можем собрать людей в зрительный зал, но надеемся, что наши поздравления многонационального Крыма увидят наши крымчане. Avgustnıñ 22-sinde Rusiye bayrağı kününe bağışlanğan kontsert video formatta Halqlar dostluğı eviniñ saytında neşir etilecek. Muhammed Zekiryayev, Arsen Fukala, Millet içün. Yardımğa tek adamlar muhtac degiller. Evsiz ayvanlarnıñ halqara künü er sene avgust ayında bu aqta hatırlata. Baqılmağan köpek ve mışıqlarnen göñülliler ve barınaqlarnıñ hadimleri oğraşalar. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Muşka, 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 idi ko mne, idi. Barınaqqa tüşken soñ ayvanlar tibbiy baquvdan keçeler ve sterilizatsiya etileler. Nu, если щеночек, его сразу прививают, прививки делают, потому что они энтеритом здесь заболевают. Но нежелательно, конечно, сюда щенков маленьких. А так обрабатывают сразу от блох, клещей, ну, от глистов. Çipleri yerleştirilgen ayvanlar, qulağında identifikatsion nomer ile soqaqlarğa yani tutulğan yerine qaytarıla ya da oña yañı saip araştırıla. Şimdilik ise olarnı volontörğa bağlaylar. Anna Severinova, volontör, kiçik qardaşlarımıznıñ qayğıruvına bütün ömürini bağışladı. 16 yaşından berli baqılmağan ayvanlarğa yardım ete. Животных прошло, ну, довольно-таки много. Это были и кошки, котята, собаки. В основном я их подбираю на трассе, то есть в тех местах, где животное реально не может само выжить, либо находится в условиях, опасных для его жизни и здоровья. Anna Severinova aytqanı kibi, Qırımda volontörlıq faal şekilde inkişaf ete. Öz paralarına göñülliler veterinar klinikada ayvanlarnıñ tibbiy baquvını keçireler, imkânları olğanına köre, olarnıñ sterilizatsiyasına para ayıralar. Бездомные животные – это глобальная проблема, и, к сожалению, пока не будет решен вопрос с принудительной стерилизацией и помощью активной государства, то эта проблема не решится. Ведь на. Одну кошку появляется более трех-пяти котят. Qırım sakinleri qayd eteler ki, soñki seneleri baqılmağan ayvanlarnıñ sayısı eksildi. Volontörlarnıñ faal işi ve evsiz ayvanlarnıñ bedava sterilizatsiya programması sebebinden, amma bu da yeterli degil. Afsus ki, barınaqlar meseleni 100% çezip olamay. Bir ayda tek bir köpekke saip ve ev tapıla. Сидеть, ладушка, сидеть, умница, хорошая девочка, ты умеешь сниматься. Volontörlar ev ayvanlarını sterilizatsiya etmege çağıralar, çünki olar çeşit sebeplerden evsiz qala bileler. Ayşe Şulakova, Ayar Veleullayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. Biz öz işinde muvafaqiyetler qazanğan vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Böyle insanlarnen ğururlanmaq mümkün. Bugün istidatlı ayaqqap ustası Ferat Bayramov aqqında ikâye. Yaşlığında usta dizayner-modelyer olacağı aqqında tüşünmey edi. Şimdi ise onıñ öz ustahanesi ve bir qaç ayğa evel sımarışları bar. Esnafnıñ sırları aqqında Naciye İsayeva sorap bildi. Ferat Bayramovnıñ ve Natalya Kalinanıñ ustahanesinde iş qaynay, eksklüziv ayaqqap tikilüvine onlarca sımarış bekley. Tehnolog ve ayaqqap tikicisi beraberlikte çalışalar, birisi lekala azırlay ve tike, ekincisi azır modelni toplay. Teriden yasalğan qısmını mahsus press tübünde tutalar, soñra olar içlene, yipler keçirile ve kolodkağa çekile. Teri yahşı oturtılmaq kerek. Если ты не выстоишь эту эту обувь, то она, когда снимаешь, она кожа начинает садиться. Кожа должна принять форму той или иной колодки, да. Потому что они разные есть, очень много колодок. Есть на каблуке, есть низкий ход, кому какая нравится. Teri, kürk, zamş, istidatlı usta böyle malzemelernen çalışa. Ayta ki, eñ ağır iş bu moda yañılıqlarını elnen amelge keçirmek. Кто-то выбирает высокий каблук, кто-то старается низкий. И потом спрашивают, а вы что посоветуете? Я начинаю говорить, что вот так удобнее. И люди уже, исходя с моих советов, то есть, ну, наверное, и благодарят меня за это, что потому что удобно им ходить. Eñ esası doğru kolodkanı tapmaq. Tamam onıñ temelinde resim çizila, detaller belgilene ve lekala azırlana. Soñ tehnolog kesip çıqara ve tikiş maşinasında toplay. Tikilgen qısımlar ayaqqapçınıñ eline yetip kele. Это вот подшитая заготовка, она кроится, делается модель специально под ножку. Выставляется и вытягиваешь кожу по колодке. Alâ daa özüm içün yañı şeyler tapam, dep itiraf ete usta. Hususan, şimdi çeşit malzemeler peyda olğan vaqıt. Amma tehnologiyalar evelki kibi qala, er şey elnen yapıla. Onıñ içün ayaqqaplar tükânlarda satılğan maldan farqlana, o qattıca, ağırca ve insan ayağına kelişe. Внутри между кожей и подкладкой идет межподкладка, которая держит уже саму форму. Да, она будет настолько добротная и качественная. Эту обувь уже можно, гарантия, это, ну, наверное, от 3 до 5 лет спокойно вы будете носить. Ferat ağa Bayramov bu zenaatta endi 26 yıldan berli çalışa. Başından qıyın edi, er bir ayaqqap çifti sınav ve hatalar ile yaratıldı. Şimdi ustalarnıñ model sıraları pek keniş, assortiment sımarışçılarnıñ isteginen arta. Böyle etip, Maya Nafiyevanıñ ansambli içün oyun çızmalar yaratıldı. Дети танцуют в них, и это комфортно и удобно. Это именно наш эксклюзив. Ayaqqap tikilüvi kerçekten de ayrette qaldıra. Men fırsatnı qaçırmayıp özümi bu işte sınap baqtım. Вот этим пальцем большим стягиваешь и держишь вот так. Держишь, вот. Потом переворачиваешь сюда, на подстановку. Maña eñ ağır işni buyurdılar, terini kolodka üstüne çektirmek. Зажимайте и тяните вот. Вот так вот. Вот так вот. Bu esnas çabiklik ve köz qararını talap ete. Eller malzemeni sezmek kerek. Terini qarardan ziyade çektirmek ya da boş qaldırmaq mümkün degil. Bu vazifeni men becerip oldım. Все, согинаем. Правильно. Bir çift ayaqqap tikmek içün 2-3 kün kerek. Er usta özü içün kerekli ölçülerni ala. Bu sefer men sımarışçı oldım. Ölçülerni tez aldılar ve soñunda ökçeniñ şekli seçildi. Naciye İsayeva, Asan İbragimov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler. Millet telekanalından ayırılmañız. Tamam şimdi Qırım müftisinen açıq subet olacaq, qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.